Huri atu ki Tokoroa, kua pakaru mai rā he ngangare nā runga anō i te whakapae kāore te Kaunihera ā-Rohe o Tokoroa i te paku aro ki te whakahau kia whai tūru Māori motuhake taua kaunihera rā. Anei te pūrongo a Hinerangi Goodman. He arokore ki te Māori, he kakī whero hoki ki ngā auē a te iwi me o Te Moananui ā-Kiwa o Tokoroa. Te whakapae mō te kore whai whakaarohia o tētahi tūranga Māori kia eke atu ki te Kaunihera ā-Rohe o Waikato ki te tonga. Koinei rātou ngā ngā hunga i noho nei te kaunihera, koinei te kake whero rātou e kare e tautoko ana tērā tūru. So, koinā te mamaetanga i roto o taku ngākau. E ai ki ngā whakapae i tīmata mai ngā raru nā te kī a te koromatua i whakahuahia te kaupapa kanohi Māori kia noho ki runga i te kaunihera i te tau 2005 ki te marae nei o Papa o Te Aroha, engari kāhore i tautokohia. Heoi he kōrero ēnei e whakaparahokotia ana e Raukawa. E tukuna atu te pātai ki a rātou kia maumahara. Kāre rātou katoa i maumahara te kaupapa te turu Māori i roto o te Koromatua i tērā tau, 2005. Tae noa atu ki tēnei wā. Ahakoa te noho pūmau o te Kaunihera me Ngāti Raukawa, engari nā te hua ake o ēnei raru, he take tēnei ka wānanga whānuihia me te hāpori Māori me o Te Moananui-a-Kiwa. Kei te tautoko anga ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa Āe, koinā, kua tae te wā he turu Māori i roto o te Koromatua. I te ata nei i waea atu mātou ki te tari o te Koromatua a Neil Sinclair. Engari kei te tatari tonu mātou kia whakahokia mai taua waea. Hoi anō hei tā te iwi kāinga o tēnei rohe, he take nui tēnei, arā ka tū tonu. Ko te wawata kia whakatauhia ēnei raru i roto o te rangimāria. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.